baga oras tayo aming kakapsat. Iti dahil na santo na misan tayo mandanggayan nga agyaman ni Martina Sanchez and family, Mr. and Mrs. Emerson Passion and family, ni Renato Rabon and family, ni Michael Yal and Annalyn Serrera, Fernandez and Supremido family, ni Engineer and Mrs. Demetrio B. Baloga and Diowen Baloga, Nicole Angela Talusig, special intention ni J.O. Canyasias, wedding anniversary ni Mr. and Mrs. John Keliana, ken birthday ni Marisa Sanchez, kasta pengentay karkaragan ti Kararwa de Ernesto, Carmelita, Edgar, Angelito, Alejandro, Florentina, Rogelio, Alejo Senior, Carlina, Magdalena, Maria, Isabel, Consing, Gaspar, Melchor, Alejo Junior, Apolonia, Victor, Lucas, Anastasia, Melchora, Arsenio, Romualdo, Anita, Macaria, Cleto, Priscilla, Esperanza, Rico, Eusebio, Edgar, Jose, Estrella, Chemalin, Winifreda, Loterio, Erlinda, Corazon, Damiana, Eduardo, Benjamin, Andres, Bartolome Sr., Angel, Genara, Luis, Marina, Genoroso Sr., Rosario, Edmar, Joel, Gemengels, Francisco Pasita, Conrado Sr., Juan, Renante, Suela, Darwin, William Malvar, Regina, Rinaldo, Marianona, Janine. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin ideri, ti aya ti Diyos sana sudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay tayo, tagragsak tayo, nagapo amin iti Ama, ti balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken piksa, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo,
tagragsak tayo, parikot ken amin na banag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin na gura, ta sumangot padaya, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Rugyan tayo dahiti apanagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat ti panang bigbig tayo, kadagiti parabor, grasya, bendisyon ti Diyos kada tayo, pakakitaan ti kinapakumbaba, agkorno tayo iti saklang na, pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo amawagan nga anak na. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarap iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Asika Apo, mga asika Apo. Kristo kasiyan na pakawanen nakad, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Mga asika Apo, mga asika Apo, mga asika Apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ditoy daga kapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda ibunan nagdaka itanok da kapag babanda ka daydayawen da ka. Agyaman kam ken ka, gaputi na indaklan na dayag mo.
Diyos na ilagitan ngari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika kumi Yesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga apo kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami, kaasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasol ti lubong, awatem kadaytoy, araraw mi, ken sika si tutugaw ti makanawan ti Ama, kaasiyan na kami, kaasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, O Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika, O Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, ken iti gloria iti Dios Ama. Amen. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin kan mananga si a Diyos, no awan ta panulong mo, saan mi amabalin ti agserbi asipupod no ken ka. Ipaay mo kadi nga agturong kam asireregta, ket awan pagbiddotan mi, iti pananggunod mi kadagiti inkarkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Malakias. Naindaklanak nga ari, kunati Apo ama nakabalin amin. Kabuteng dak dagiti amin a tao iti amin a pagilian, ket da kayo apapadi, agpaay daytoy abilin kada kayo. Masapul adawat dayawen dak babaen ti aramidyo. No didak ipangag ket diyo ipapuso ti bagak, ilunod kayo.
Ilunod ko dagiti amin nga awaten nyo apagbiagyo. Kinapudno na, inilunod kon dagitoy gaputa yaling-aling yo dagiti bilin ko. Ngem da kayo apapadi, simyasi kayo itinalinteg adalan. Adu tinagbasol, gapu iti panursuruyo. Balisen kayo nga rod, ket pagbalinen kayo adakes, iti imatang dagiti Israelita, tapno laisen da kayo. Gapu tadiyo suruten, timpa magbagak, ken saan yu apagpapadaen, ti amin na tao, iti panangisuruyo, iti pagayatak. Saan kadi amay maysa ti amatayo? Saan kadi nga isumetla, a Diyos, tinamarswa kada tayo? Apay nga rod asaan tayo atong palen ti karitayo, iti tunggal maysa. Apay alaesen nyo, tinagtulagan ti Diyos, ken dagiti kapunan tayo. Ti sao ti Apo. Ken ka uapo, adatal na iti puso. Uapo, saan na panapalangguad tuy puso, saan na natangsit, ti panagkitkitak. Diyak tamingen dagiti naindakla na banag, wenno dagiti narikot, adyak matukod. Agtal na ken agulimikak, kas maysa nga ubing iti saklot ni inana, wen addatal na iti puso. O Israel, agtalek ka iti Apo, manipod ita, inggat inggana. Iti may basa na adaw, iti muna surat ni San Pablo, kadagiti taga Tesalonica. Nanad kami, idadda kami iti denayo. Kas kaanad ti maysa nga ina, kadagiti anak na. Gapo iti ayat mi kada kayo. Sidadaan kami amang ipaay kada kayo. Saan laeng at tinaimbag adamag nga agapo iti Diyos. No diket pa iti mismo, abiyag mi. Ngamin, napatay kayo unay kada kami. Diyak mang dua-dua kakabsat. Amalagipyo, no kasano ti panagtrabaho, ken panagbannog mi. Aldaw rabii ang nagtrabaho kami. Tapno di ka magbalin, apakadagsenan nyo. Bayat, ti paningi kasabami kada kayo, iti naimbag adamag ngaggapo iti Diyos. Daytoy pa iti gapuna kanayon, ngagyaman kami iti Diyos. Idi impakaamumi kada kayo ti sao ti Diyos. Inawat yo, saan akasao ti tao, no diket pudno asao ti Diyos. Ngamin, agtartrabaho ti Diyos kada kayo amamati. Ti sao ti Apo. Ay di pagarin ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, Alleluia. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo.
Kinuna ni Jesus kadagiti tattao agraman dagiti adalan na. Adda kalintegan dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti pariseyo amang ilawlawag ti linteg ni Moises. Isot gapuna atong palen ken suruten nyo amin nga ibagada nga aramiden nyo. No pay kasta deyo tultuladen dagiti aramid da, tadida aramiden dagiti isursuro da. Pabaklayan da dagiti tattao iti nadagsen a karga. Ngem di damet tumulong nga agawit. Amin nga aramid da aramidan da tapno makita ida dagiti tattao. Kitain nyo ti kaakaba tinakaisuratan dagiti paset tinasantuan asurat kadagiti muging ken takyag da. Kitain nyo ti kagayad ti barayuboy dagiti kawesda. Magustuhan da dagiti katanukan a lugar kadagiti piyastaan ken kangrunaan a tugaw kadagiti sinagoga da. Magustuhan da ti makablaawan iti publiko ken maawagan iti maestro. Saan kayo apaawagan iti maestro agsipod tagkakabsat kayo amin ket may maysa ti maestroyo. Diyo awagan iti ama ti siasino man ditoy daga agsipod ta may maysa ti amayo sa dilangit. Saan kayo met apaawagan iti pangulo ta ti Kristo laeng ti pangulo yo. Ti kangrunaan kada kayo masapol nga iso ti adipen nyo. Ti si asino man ang mangitanok iti bagina maipababanto. Ngem ti si asino man nga agpakumbaba maitanok to. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Congratulations kadagitay nangabak. Kalangan mga condolence kadagitay na abak. Better luck next time kung natayo met tadi dan tuket ko namet kanya-kanyang oras day takin panawan niya. Hatay parbangon. Las 4 sa tatay bimabaak mapan aglulwalo. Tadda prayer room di jay. Sirok ti jay anti opisina. Agkarkararagak kalpasan ti adoration agkarkararagak. Anya nga apo ti sulsulbarin di panunot ko. Ting-tingitingan na agir irwar ti inspiration ko ma. Pagpampanunot no anya ti mai sermon maipapan iti humility kinapakumbaba. Tati topic na dagiti maibasa tayo tata kinapakumbaba. Kinabayaga kon nakadado nga distraction agtrabaho ti kalaban. Nga talagang ano daytay ag-focus ka kini Apo Dios nagado nga ited ti kalaban nga mang-distract up no laeng haang ka nga makapokus. Idi kuan madlaw ko aslawan sumrek awam laengen. Kay karigatag ti agpanunot awan latta. Kay di ko ang kunak Apo anya ti kayat mo ayang amin nga ibaga kadagiti tattao. Kasarsaritak ni Apo Jesus ay Blessed Sacrament. Anya ngamin ayat ti kayat mo nga ibaga kadagiti tattao. Kasla naman imparupa kanyak nga kunana nga apay gamin nga sika. Bayam asyak. Kasla kasjet imbagana niya. Apay gamin nga sika apay nga ikarigatam nga aramiden. Bayam asyak. Agpay suman kakabsat niya. Humility nga rudji topic. Napanak nagtugaw di sangwanan ni Apo Jesus saak agaramid. Saak agpanunot, tinunyat isermon ko, haan nga tanga madidayjay, humility, in submit ko lata kanyanan, in submit ko kumakanyanan, taisunan ti agprobleman, which is, adda apuntos na. Bayam ang isunat ti agtrabaho, bayam nga siyak ko na nakaslakas jet ti imbagana ka, un ngagpaiso kasla naglawag pay di jay panunot ko, kasla na ikat pay jirigat ko nga agpampanunot, tabay ak nga ni Apo Diyos ti agaramid iti dayta no inya ti kayat na nga ibaga kada kayo tatta nga aldaw. Kati topic na kinapakumbaba. Maysa kadagiti karigatan nga aramiden tayo a tao kinapakumbaba. Nagariing kay pay? Ti karigatan, ti may sa karigatan nga aramidan ti tao, agpakumbaba. Humility is one of the most courageous act of a human being.
maysa a katuredan nga aramid ti tao ti kina ti agpakumbaba. Tanarigat ti agpakumbaba. Narigat ti mangited ti kinapakumbaba. Ngamin adda kinapakumbaba, addadtan ti forgiveness. Kasurot nandi jay, kasla ko man nagriri kayo, nagsubang kayo, nagtinangsit kayo, natatangsit tay nga rod. No nasaktan ka, no nagpakumbaba ka, sumurot ditan ti pamakawan. Kayam ti mamakawan, narigat ti mamakawan, nalaka ko na tayo, nalaka ti mamakawan, narigrigat pa ila magpakumbabahan. Di mo no nagapa kayo, pakawan mo, wala na pakawangkan. Nagpakumbaba ka, ay ditam. Addan tulaal daw mo, napakawangkan nga, addan tulaal daw mo. Kay tatantod na karasayan ti tugot. Itaan nyo, narigrigat ko na tayo, kaya tayo mo makawan ngam, di agpakumbaba, iso ti karigatan, maysa a katuridan nga aramid ti agpakumbaba. Apa yang amin? Di jagamin ka pokawam di bagim, pokawam jay kinasi asinom, pokawam di igom, no day nga nagbatit nga igo nga, adda kada tayo ngam nakadakdakkel. Pokawam ta dignidad mo, sino nga min timang patangsit ti tao? Sino timang patangsit? Ang dayay, tika nya naganan tika baliktad tika pakumbaba ketangsit haan? Kasano ti tao nga natangsit? Dahil tinangatok kiday na, haan nga kanayo na kasjay. Sungor nyo kung kunak kadagitan nino, ag-drawing kay ti kiday, patatuan nyo, dahil kasla kulaawon, dahil talaga nga kwanta na tartaray. Ti tao nga natangsit, no tilakit kitaan na iti kabsat na, kadagiti kamalina, kinatangsit dayta. Taapay, biro kag ti kamaliyo, ta ibagak nga nadaldalusak, haan? Apay nga, biro kag ti mistik ti dadduma, ta ibagak nga nalinlinisak. Apay nga, biro kag ti pagkapsutan dagiti dadduma, ta ibagak na nangat-ngatoak. Kinatangsit dayta, no haam mo nga maapresyar, ti laing, siglat, talent, sagot ti tunggal kabsat mo, tila makitkitam kamadi, natangsit a puso daytan. Natangsit a puso daytan. Anya ti mang patangsit ti tao, siyempre, adasan ni kwak. Nababa na ang sika, nangangato mo di balay ko. Di mo pa'y makita, nagbalay ka napinta sa mo inaladan tinangataw, awang makakita, anya logic na nga rod dayjay. Nagmasitas ka nagado, awang pa'y pastor kang baka agtakaw da. Nya nga rod ti logic na dayjay. Na Facebook la makakitan sanikwa, adal. 2 years ka laang ti kalis kasyak. Huwag nga rod, nga to adal mo, ngamayan na tapusom. Nga sanikwa, position. Habon, nyaki din aya, ori dagiti agtutubo ka, apa lumabanak man nga kagawad. Taapa ya, for a title, ngamin dagiti kakadwak ka lumaban da amin, amom ti araramida, basta mo't damot kampen kuwak mga bot, nagado ka ng arte mo. Everybody wants a position. No mabalbalin da tayo mutan, iti community tayo, no mabalbalin at the position tay amin. Tapno ami jo kwamet. At nga rod may sama nga amok mga kankansyawak, mga barkadak mo. Apo, tanod nga rod isuna. Nagpingat nga mga kampanya di manok na nga kapitan apaya, barbaring siyak tumati ag chip tanod. Ultimo gayam chip tanod pag inagawan. Kini mo ti chip tanod kuno day tay. Sa bagay adamo ti adamo dagiti tanod nga ori addaga apa di damo maiturod ti mapan. Nakita ko matanod no dito daga pa kapan dagdip pa tapno ijaydan nga mapakulan. Nga maamot kano daduma adda posisyon. Kayat tay amin adda posisyon. Tay mampay kagurgurak nga dengdenggen ka dagiti paspasurot ko man ni kapitan wenno di kagawad. Pinton na nga bak di manokdan ka kasla isuda siyak tinang ibagbaga ngamin nga siyak tinang kampanya kasla ison ti kapitan. Anya laki din aya.
Kadagiti ti mangipatangsit ti tao. Dagiti ti agbalin nga na pagpanakkel di puso ti tao. Dagiti ti mangguyod ti tao nga agpangato. Iso nga, no kaya mo ngumaton, ala, di mo makita ti laing ti dadduman, kunana ti maikadwa nga maibasa, agtrabaho ti Diyos kada kayo amamati kunana. Kaya na nga saon, every individual at the gift, at the sagot ti Espiritu Santo, at the talent tayo nga awan ti dadduma, at the laingan tayo, uray managbasol tayo no pagbabawyan tayo, maikari tayo, basta adda di pamati tayo, pagbabawyan tayo, di basol tayo, no bigbigan tayo dayta, no makitam tilaing titong galmay sa kinapakumbaba dayta. Ngam no ti pa nagkitkitam ka dagiti amin nga tao kintilubong ka kamali kasi kala mayat. Diyos ko, umuna ka, nagtayab ka, ning kadilangitan, agur-uray king kan, agur-uray dagiti angheles nga mangpalakpak king ka. Kinatangsit dayta. Awam man la ma-appreciate mo nga nasaya at isabali, di ba nang ibagbagin, panang ipagurup mo kasiksikala na lintag, ala, amin tayo, akad da paglaingan na, haan? Amin tayo, akad da mo pagkapsutan na, haan? No talagkit kitat sa baliti, kamaliti sa baliti, sa bagay kunada, nalakati agipapan, no, aramid ti pagi, siguro, baka di makitkitam iji kabsat mo ka agrip-reflect lang na niya di nagyan taunag mo. Apa yang ano at makakita ka ti baro nga bag ka, masasair ka. Nangalaan na nga ta. Apa yung agsaksakit na ka mo no baro tabag na. Siguro no si kati adda baro abag na iso nga agin uuya ka. Kung kanam tap no makita da di bag mo para mag. Ngiso nga, no, apay nga makakita ka ka, agsaksakit ginakam mo, kaya na nga sa undad to'y unag dayjay. Siguro, no, si kati addaan para magkahan. Kita, nagbibidyo okay data, agpa-birthday dayjay, jak amuno niya dayjay pag-birthday sa, pusan sa. Awan mapabirthday mo, ayat mo lang nga bumalis ka mata, mairi-irita ka, hamag ka nga jira, hamag ka nga di dyan, ngiwat ti badyo okay, di pa ka iri-irita jiragsak da, di mat? Apa nga nagragsak da? Ipos ko mamat? Hoy, da kayo nga umapapal ga, tangsit. Pag-birthday mo, talutiit mo, kan-kanta ka amay-maysan, awan mo umayat nga umay. Di no dadduma, di gamin panangkita ti dadduma, ag-reflect, no anya di unag mo. Iso ano ti makitkitam kinikabsat mo kamadi, something wrong inside. Adda madina. Kita ko madjagasawa. Nagkamali di may isa, babae or lalaki, no tinakamulan ke kinatangsitan sakit tinakamon, ura ikarkarigatan di may isa ti agbaliw narigat. Taapaya, sino ti mang blablak di puso. Haan nga di aramid di nakabasol ti ore agbalbaliw narigat apaya isino mang blablak di puso. Adda na imula atang sit. Ngam na adda kinapakumbaba nayunan na ti pamakawan maurnos dayta. Ti mang blak dadtoy. Iso nga rod nga no daddo man adda nakita mon ka no imaginam no adda makitkitam ka mairita ka. Something wrong. No, adda ka trabahoam ka, agkatawa ka, masaktan ka. Kunana ka, imbes nga makipagkatawa ka, tangsit dayjay, punasem, ikatem, warwarem, bigbigam, kas pangarigang kuma, tapno agbaliw dayjay pusom, umuna, anya dayjay, kinapakumbaba. Anya ti kinapakumbaba. No bigbigam, anang runa, itinadyusan nga panagbiag tayo, no bigbigam, nga kukwa amin ni Apo Diyos, kaawan ti kukwa tayo. Dayta grasya nga naawat mo, no naparaburang ka, damor nga parabor, damor nga agpakpakumbaba, haan nga misuse of talent, treasure, and whatsoever, isot mang patangsit king ka. No pinaraburan na kati adal ka, napagasatan ka, damor nga agpakumbaba ka.
No misuse of education, ay apo, kabutang tilubong, position. Nanikan na kati position. Bigbigam nga regalo na. Kinapakumbabaday ta. Isang ano, bigbigan tayo amin, apay kami nga aglulwalo ka, sa ludsod, apay nga aglulwalo ka. Hanyo tultula din ati, luwalo di parisayo nga dinilaw ni Apo Jesus. Nga anya ti kunana ingato na ti imanan agyaman nak apo ta haanak nga kaslakin ni kaabay ko kunana malagip yo dayjay nga Biblia ani pasit imbaga ni Apo Jesus. Adda makalagip awan. Anya ti kunana ingato na ti imana agyaman nak apo ta haanak nga kasladay ti kaabay ko agtatay tingak agpaspas tingak awan ti masaksaktak awan sinasaur ko. Di jay kaabay na nagparintumang, di na pa'y maiyangat di ulo na, pakawanan nak apo, managbasol, kunana. Kakuna ni Apo Jesus, sino ti dinangag ti Diyos ti kararag na, day jay nakaparintumang, haan nga di mangipaspasin dayaw, natangsit ti puso na. Apay nga agparintumang tayo, apay nga umay ti agkorno, ngamin bigbigbigan tayo, nga amin adda ti Diyos, ana nga tungam da tayo. Umar-araraw ti bendisyon ken grasya na kunana di opening prayer tayo. Apo no awan ti panulong mo saan kami nga makapagserbi anapod no king ka. Iso nga no dayta pa nagserbim, dayta trabahom, dayta pan nakilangan mo ti tattao, no haan nga guided by the grace of God, no haan nga babaan ti panulong ti Dios baka bukod mo nga panulong. Iso di per personalom amin at trabahom, panangidaulom, kasla si kalatan, haamutin nga naggapukin ni Apo Diyos, misuse of power, misuse of position, misuse of talent. Kinatangsit mo laeng dayjay. Isugarod nga umaytay, umararaw kin ni Apo Diyos, tanapakumbaba tayo, agpakumbaba di puso nga dumawdawat ti grasya na. Kagaputan na ba napakumbaba tayo, haam mo ang trabaho dito'y lubong, timang husos gakin ni kabsa mo, haan? Nanipod na iyanak ka, tila birbirokam ka, ala, judgmental tamatam. Ala, agbirbirok timadi. Hadda nga taragsak tayo no kasjay? Awan. Nya kuna na di salmo responsoryo? Nawampay makalagip. Nya ko na salmo responsoryo nagbasa. Kita madamo may isa nga na nakaikabisa di sa pila na abak akagawad mo. Nya ti kunana ken kaapo addatal na ti. Namuyo mo gayam. No haan mo nga bukbukudan, no haan nga dagitay pagkamaliti daduma tikit kitaem, no haan mo nga personal intimission mo, no isubmit mo aming kengkwana, uray pa no kas ano kagulo ti lubong, kas ano ti bomba, ti kalaban iti lubong mo, addatal na iti puso, iso ti mang pagtal na kada tayo. Taapaya, namnamaen tayo, nga by His grace, iti grasya na, makapagserbi tayo latta asipupudno. No adda grasya na kada tayo, kunana nga rod na awan panulong mo, kunana di opening prayer tayo, hang kami makapagserbi asipupudno. Iso nga no awan ti grasya na, nubukbukudam day jay pa nagserbim, awang grasya ni Apo Diyos, iso day jay, awan tal na ti puso. Urain niya mapaspasamak, no adda ni Apo Diyos kada tayo, adda tal na ti puso, ang rebyon tayo, umuna, kinapakumbaba. No bigbigan tayo, nga kuko amin ti Diyos, simbolo ti kinapakumbaba. No mabigbig mo, tilaing titunggal may sa kinapakumbaba. No tikit kitaem, kabukbukudam, tikit kitaem kakamali ti dadduma, kinatangsit dayta. No ibagamon nga tinagikwamon ti misyon nga inted ni Apo Diyos king ka, kinatangsit dayta. Kitaan nyo, kunana, tingita, si asino man ang mangitanok ti bagina, maipababanto. Padasem ti agpangato. La agpos kayo, tumangsit kayo, kitaan nyo, nagado ti mangso dal kanyayo. Ngam no agpakumbaba kayo, ado ti mangitanok kada kayo. Si asino man nga mangipakumbaba ti bagina, maitanok to kunana. Kunana jay beatitudes, jay panursuro ni Apo Jesus.
Nagasat ti tao anapakumbaba ti panagpuspusan na takukwa na ti pagarian ti langit. Kukwa na ti pagarian ti nagtanok nga sao. Kano adda humility tapusom na adda kinapakumbaba tapusom kukwa mon ti pagarian ti langit. No mariinam ti kinapakumbaba agparintumen ka nga umararaw ken kuana adda pamakawan ken ni kabsat mo kukam ti pagarian ti langit. Ngam no natangsit tapusom jak amon o sini akin pagarian ti kukwa mon. Nga ngatom ta kiday mon, pagtubom ta sara mon, pagtubom ta ipos mon. Nagulo a puso daytan, ala kakabsat awis ni Apo Jesus kada tayo. Awam mati mabalbalinan tayo no awan ti grasya ti Dios. Awam mati kabailan tayo no awan ti grasya ti Dios. Amin amin kukwa na. No mabigbig mo dayta kinapakumbaba daytan. Luay padoyak-yak tayo ti mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anam marsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, gatgapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat ammo ti Dios ti panunot tayo, ket ganna ti pateg tayo, no anya ti adda kada tayo, saan ano anya ti agparang kada tayo, agdawat tayo ken kuana iti kinapudno, ken napaypayso a kinapakumbaba, ket kuna tayong agkararag, apo denggem ti kararag mi. Agpaay iti simbaan, datayo tattaw ti Diyos. Tapno agbalin tayo silaw ni Kristo iti lubong, ken mangiwaragawag ti mensahe na ti kinapudno, ken ti ayat iti pagsasao iti agdama panawen, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, tapno maamiris da dagiti pagpatinggaan da. Lipaten da dagiti ababa a panirigan ti panagserbi, ket iturong da dagiti ganwat da para iti pagsayaatan ti kaadwan. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti napakumbaba gapu ti kinapanglaw, makipagragsak da kumaken Kristo ang nagpakumbaba iti ipapatay na iti krus. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kada tayo nga da ditoy, isardeng tay kuma dagiti kina managin kukuna tayo kas kadagiti pariseyo, ket ipakita tayo tinapudpudno a kinasiyasino tayo. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti minatay tayo, alain kumaidan ti Apo, itagnanayong alawag ken ragsak na. Kumararag tayo ti Apo.
Agulimag tayo tayo matdawaten ti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Hapo denggam ti kararag mi. O Diyos nga amami, kedngan na kami saan adagiti makita iti ruar ngem ti kinapudno ti puso ken rek nami. Isuro na kami tinapudno abagimi ken ka ken itipadami a tao. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Idatun miken ka apo, sagsagot mi ananu mo, pagyaman miken ka managparabur nga ama. Awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay tait datun miken ka, ket sapay lakong matamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay tait datun miken ka, ket sapay lakong matamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama, idatun miken ka apo, ragragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka managparabur nga ama, awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay tait datun miken ka, ket sapay lakong matamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak ngay tait datun miken ka, ket sapay lakong matamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po o atin nakamadagito daton kadagita imam, ket may pay pakaidaydayawon ken pakaigloriaan tinagana, ken kasami ti pagimbagan tayo ken ti kadagupan ti nasantuan nga iglesia.
Makaayayo kadken kaapo dayti panagsakripisyo mi. Agbalin ko mga ubog a paggapuan ta kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi, babaan ti panakayanak na, pinukaw na ti basol mi, babaan ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon na panakaisalakan, babaan ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa. Ti langit ken naganap nuda, iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, iti naganti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana iti kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritom, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ti ipapatay mo. O Apo, aging kay ti iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan.
Agyaman kam ken ka, tay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan, laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to keneng gasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hallelujah, Amen, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mangingatat sa dilangit, maraydayaw kumatilagan mo, dumpeng kumati pagariam, matungpal kumatilakem mo, dito'y nagakas sa dilangit, dito'y nagakas sa dilangit. Item kanakam tiyan daw ito'y ikanen miti, patinayong ngal daw pakawanem dagiti basbasulmi, akasmet pamakawan mi. Basul dagiti nakabasul kada kami, dinakammet baybayan nauman nugot, iti sulhisong keti salakat nakam Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Jesucristo, anang isalakan kada kami. Ukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti ang nanayon nga din tuwag sarday.
O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton ti kararo. Apo sikat ti bilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat ti kamang mi, kas may sabanga, di namili naramit ti daga, kasta tayo ngagserbit niya po narukup narasinanu mo. Apo sikat ti bilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat ti kamang mi, ngem day tabanga, numan pa'y naramit ti daga, no palubusan ti Diyos, grasya na di maibus ti banga, agbali na bagnos. Apo sikat ti bilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat ti kamang mi,
kas may sabangan. Di namili na aramid ti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukup narasinan mo. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi. Tumangadakin ka Apo, itieb kas ko, to'y arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik, to'y asuk ko. Tumangadat ken ka Apo, itieb kas ko, to'y arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik, to'y asuk ko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Kakat kibine nalain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno ang talenay na bukod nulain. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala. Inkakat kibinen, alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno ang talenay na bukod mulain. Kumararag tayo. Tinaraunan na kamapo iti bagikan dara ni Kristo. Ituloy mo kat ti panangisalakan mo kada kami, kat ipan na kam iti ragsak nga inkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Agdumog tayo tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos kat aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos tirupa na kada kayo kat itad na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabali na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba kat agbati kumanga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin din na santuan amisa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo din. Agyaman tay ken agragsak tay, ti amin na paraburna. Biag nakitinten na, daraken amin na, sapay kumata intay amin kay kesati sidong na. Mangibunan na kitinagan na,
Ama.